negozianti. I vicini. E siccome il negozio appresso è quello di mio suocero, gli dedicai una poesia. Ora mi hanno detto che 'un lo chiamavo lu picciutteddu. Beh, ora lo conosco pi don Turiddu Amatu. Allora, ri ccà nun ci vosi passari lu viscuvu Nedinu, ma ci passau Cicciu, ca ci piaci fari u pilligrinu. Grazie a iddu agghiu scrittu sta ballata e stu negoziu anticu ci fazzu na sbiliunata. Stu postu ri me soggiru fu criatu e ancora ora ci dicunu ni ron Turiddu Amatu. Cu lu desideriu no cori ri aviri pa so famigghia tempi migliori. Quannu si nisciu ra pulizia stradali, scusate, lu fici picchì iddu nun si sintia ri fari na multa 'n patri ri famigghia, ca a travagghiari si nni ia cu tanti sacrifici. Iddu cunta ca ni na stanzicedda accuminciau a vinniri, cu li soddi varagnati si fici la casa pi iddu e pi li so figghi. Però ron Turiddu Amatu a machina longa nun s'accattau mai, e mai a nuddu, ca iu sacciu, fici stuzia ri li grandi cosi ca avia cumminatu. Anzi, a Raula iavi nu grandi cumparatu, tantu ri cappeddu a st'ommunu semplici e unuratu, ca ri nnomu fa ron Turiddu Amatu. E quannu ccà vuliti veniri a accattari cammisi, causi e macari mutanni, ni niautri attruvati gintilizza ri me soggiru, u sorrisu ri me cugnatu Corradu e l'occi beddi ri me maritu Enzo Amatu. Corrado Bono e poi proseguiamo.